Чӑваш Республикин Транспорт министерствин ӗҫченӗсем журналистсемпе пӗрле Шупашкарти тӗп автовокзалта пысӑк тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Водительсем расписание пӑхӑнса ҫула тухаҫҫӗ-и тата вӗсен мӗншӗн графикран пӑрӑнма тивет? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Тӗп вокзалта рейс вӑхӑтне улӑштарнӑ тӗслӗх тупса палӑртмарӗҫ. Анчах та кунашкалли республикӑра пулкалать. Статистика тӑрӑх, кашни вуннӑмӗш автобус тӗрлӗ тӗслӗхе пула ҫула вӑхӑтра тухаймасть. Йӗркене пӑхӑнманшӑн транспорт министерстви пассажирсене турттараканпа ҫырнӑ килӗшӗве пӑрахӑҫлама та пултарать. Хальлӗхе штрафсемпех ҫырлахнӑ. Калӑпӑр, автобус ҫула тухаймасан 1000 тенкӗ яхӑн, кая юлсан 500 тенкӗ майлӑ. Автобус салонӗнче пӗр ҫын ҫеҫ пулсан та ку автобуса рейса кӑлармалли сӑлтав мар. Енчен те транспорт юсавсӑр пулсан ӑна улӑштаракан автобус вокзал территорийӗнчех ларать. Саккунсӑр майпа ӗҫлекен водительсем ҫынсене вокзала ҫитичченех хӑйсен автобусне ларма хистеҫҫӗ. Анчах та вӗсем пассажирсене билет памаҫҫӗ, пурнӑҫа страхламаҫҫӗ, васканӑран ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнмаҫҫӗ. Саккунсӑр майпа ӗҫлекен водительсене пула кӑҫал республикӑра виҫӗ пысӑк авари пулнӑ. Кампа тата мӗнле транспортпа ҫула тухмаллине пассажир ҫеҫ суйлать. Кун пек чухне хӑрушсӑрлӑха мала хумалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.